Митинга хотел им выразить сегодня большую благодарность от всего ингушского народа, что они переживают за события, которые происходят тут, и чувствуют, что они обязательно должны быть вместе со своим народом. Баркал гӀалат царна хьа мел веначоа, Дала сий долда. Тховра зам МВД, начальник милиции Ахьмад-Башир чӀоагӀа ма валара, ну, из мо цу телевидене выступить даь, боккха ха да яхача, халкъа йоӀ ва, 5 минута ший сий даьккхар, деррига гӀалгӀай къаман сий даьккхар, Дала дукха йоахийла, ха да, Дала дукха йоахийла. Къам хьона тӀехьа да аьнна, да аьнна йоахийла. Хьажал, Ахьмад-Башир, ну, давай, хьайис, хьайис, я считаю, что наше месячное, я буду называть его месячным стоянием, потому что независимо от того, сколько мы простояли здесь, всё остальное время мы тоже провели на съездах, на сходах, на конгрессах. Это была очень огромная работа. Вчера, после принятия решения Конституционным судом, мы считаем, что мы свою миссию выполнили, и поэтому с чувством удовлетворения сегодня, с чувством удовлетворения от выполненного долга расходимся сегодня отсюда. Да. Да. Газеташ цар вай шиннех яздеш долча хӀамана «Ассаламу Ӏалайкум» аьнна маралелха дар вай ший. Вай шинна, вай ший эгӀа воацилга, вай ший эгӀа воацилга дӀагӀайтаргда вай аха. Амма юкъе барт боха боарз дола хӀама, е аз дергдац, е Ахьмада дергдац, е кхы-кхы чу ца деш бахьан да. Поэтому вай хӀанз гӀазкхашка дӀадаха, цигача 31 тахан октября хилара, в честь этих событий цигача дийшача наха духьаш деш положение я. Кхы йист болча саг вац со. Ӏусман, Ӏусман. Ӏусман, хьавел хьо. Хьавел хьо. Вай вӀашагӀкхетача хана, салот дилла, вӀашагӀкхетар вай, вӀашагӀкхетар салот аьнна, дийшача Ӏаламсага дийхьа дуӀа деш, болх беш вай Дала мукъалахь. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дош, кхы дош дац. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ДуӀа дале, шу кхы дош а да аз. ХӀанз ара ма аллара, бӀарчча бутт ба вай укх арадаьнна лела. Ах, вай цхьацца хабараш да, цхьаккха хӀама даь дац вай яхаш. Вай укх бӀарчча бетта хьийга къа, цу къа вай мел хьийга лужаш, цу къин результат дар селхан ара хьакхайкадаь. Вай болх баьб, укх митинге вай укхаза латтача хана, цхьабараш митинге лаьттаб, цхьабараш Москве хиннаб, цхьабараш доазол арахьа хиннаб, цхьабараш дӀа а шоай низ ховш тайпара каьхаташ болх беш хиннаб, иштта ба из болх деррига а. Вай болх баьб, вай дизза вай укхаза арадаьккха гӀулакх деррига чакхдаьнна деце а, вай арадаьккха гӀулакх, вай дича хургдолаш дола хӀама дизза вай чакхдаьккха тӀа хет сона. Вай фуннагӀа дийцача а, мел дукха вай укхаза латташ дале а, хоадам болаш дола хӀама де дезар. АллахӀ лакхе вагӀа.